Вы в поиске качественной мебели для дома или квартиры? Магазин импортной мебели Moda Life – это отличное решение для тех, кто переезжает в новый дом или хочет обновить интерьер. Диваны, гостиные спальные гарнитуры, а также мебель для детской комнаты. В Moda Life вам помогут подобрать мебель для всего дома в одном стиле. В салоне представлен широкий ассортимент классической и современной мебели. Aqmescitte Moda Life mebel tükânı açıldı. Bu belli bir mebel markasıdır. Eviñizni zemaneviy ve keyfiyetli mebelnen donatmaq mülkün. Moda Lifenen bütün eviñizni bir üslüpte qurmaq imkânı bar. Bizde ayrıca yataq odası, musafir odası, yemek odası ve bala odası taqımları mevcuttır. Moda Life предлагает мебель в разных ценовых категориях. Бесплатная доставка и сборка мебели по всему Крыму в течение одного дня – приятный бонус от салона. Qırımnıñ er noqtasına bir kün içinde teslim eteyik. Eviñizni eñ yahşı şekilde donatmağa isteseñiz, buyurıñız, biz de sizge yardımcı olayıq. Мебель, приобретенная в салоне Moda Life, прослужит вам долгие годы.